üks. Sparta vald on head teid teile kõigile. Kilometers distance within 1 hour and 10 minutes. First 1000 within 53 minutes, next 1000 within 8 minutes. And 3000 till the time 1 hour and 10 minutes. Hetkel ilmselt on juba võib-olla ka 4000, õige pea 4000 finisseerunud täis. Pea 10 000 sellele Tallinnas.